Good morning to you all. This session we're going to be looking at Ngā Rā o te Wiki, the days of the week. Monday, Monday, Tuesday, Tuesday, Wednesday, Wednesday, oh. Wednesday, Tai Te, Tai Te, Pa Rai Re, Friday, Rahoroi, Saturday, Rātapu, Sunday. Those days again, Monday, Tuesday, Wenerei, Taite, Paraire, Rāhoroi, and Rātapu. Kia ora.